yatiyäwinakampi sarant'askakiñäni aka jueves alwana. Ministerio de Educación ch'amanchaniwa taqpacha yatiqañ utanakana, yatichirinaka, wawanaka, awk taykanaka, yatipxañapa akaxa Ley contra Racismo y toda forma de Discriminación kamachita, ukhamata jisk'achäwinakaxa tukusxañapataki yatiqañ utanakana. Yatiqañ utanakana jani utjañapataki jisk'achäwinakaxa, Ministerio de Educación tuqitxa qhanañcht'asiwayarakiwa phuqhayaña taqi yatiqaña manqha utanakansti, jisk'achäwi kamachita aruskipt'añanaka, ukhamata tukjañataki aka jan wali luräwinakampixa. No, como sector educativo, los primeros en cambiar deben ser los maestros y las maestras y los directores, para generar una sociedad más equilibrada, una sociedad justa, respetuosa entre nosotros, ¿no? Y en esa dinámica, como sistema educativo tenemos que transformar el aspecto social, ¿no? Y la tarea fundamental es la de luchar fundamentalmente en estos temas que son también políticas nacionales. Viceministro de Educación Regular, Valentín Roca Irpirix qhanañcht'awayarakiwa uñjaña phuqhawinakaruxa jach'a kamachirjama thakinchayasa taqi yatiqir yatichirinakaru. Estamos tejiendo una estrategia para permitir de que nuestros maestros, nuestros directores puedan ir trabajando este aspecto de discriminación en las unidades educativas con la comunidad educativa, ¿no? En principio tenemos que socializar la ley de lucha contra la discriminación y toda forma de violencia, ¿verdad? En esa dinámica nosotros seremos también quienes desde la instancia técnica podamos orientar estos temas para el tratamiento de cumplimiento de la normativa.